በእንትን እንጀምራለን ፕሮግራም አፕዴቶች እንሰጥና ከዛ ወደ ሊዲያ ማለች የቮተር ኢንፎርሜሽን አለ ስለሱ ስለ ቮቲንግ አንዳንድ መረጃዎች ይኖሩናል እና በፕሮግራም አፕዴት ጀምራለሁ። እሺ ባለፈው ወር ጁን 24 የባክፓክ ኢቨንት ነበረ ከአማዞን ሴቭ ዘ ችልድረን ጋር በመተባበር ጥሩ ጊዜ ነበረ በወንጌላዊት መድኃኔዓለም ቤተክርስቲያን ብዙዎቻችሁ ተገኝታችኋል እና ልጆች ባክፓክ አግኝተዋል። እንደዚሁም የተለያየ ኢንፎርሜሽን ሰጥተናል ስለ ኮቪድም ስለምንም እና ሜር ቡስም ነበሩ እና ጥሩ ኢቨንት ነበረ። እሱን ተሳተፋችሁ ኦርጋናይዝ ላደረጋችሁ እናመሰግናለን። ያው እንዳለ በቮለንቲር የተሰራ ነበረ እና ጥሩ ኢቨንት ነበረ። እሱን የመጀመሪያ ለመግለጽ ነው እና እሱ ላስት ማንት ነበረ። እዚህ ላይ የሚጨምር ሰው ካለ ኮሜንቶች ካሉ አንድ 10 ሰከንድ እንሰጥና ወደሚቀጥለው ፕሮግራም አፕዴት እንሄዳለን። ብዙዎቻችሁን አቶ ዳርሰም ነበረ ብዙዎቻችሁን አይቻለሁ እና ጥሩ ኢቨንት ነበረ። አስተያየት ነው ጸጋ። እሺ ማን ነው የሆነ ሰው ሊዲያ ስክሪን ሼር የሚያደርገው ማን ነው? ይቅርታ is it me እኔ ነኝ? No, ፈትለወርቅ ይላል። ፈትለወርቅ አይፎን please stop sharing. እሺ go ahead በስተን አይ እኛም ነበርና ኢቨንቱ በጣም ቆንጆ ነበር። ግን ትምህርት ቤት ሊከፈት ሲል አካባቢ ደግሞ ሌላ ፓርትነርሺፕ ፈልገን ቢሆን እንደገና ብናዘጋጀውና ሞር አድቨርታይዝ አድርገን ሰውን ብንረዳ ከሚለው አንፃር መጥቼ ነው። በጣም ቆንጆ ኢቨንት ነበረ ግን ብዙ ሰዎች ሊረዱበት የሚችሉ ነው። አሁን ደግሞ ትምህርት ቤት ገና እየተዘጋ ስለሆነ ሰው ቸኩሎ አይመጣም አይደለ? ኒዱ የሚታየን ኦገስት መጨረሻ ላይ ትምህርት ቤት ሲከፈት ስለሆነ ሜቢ በዛ ማድረግ ብንችል ማለት ነው። ቴንክ ዩ። ኦኬ ሌላ ኢቨንት ደግሞ ትምህርት ቤት ሊከፈት ሲል ኦኬ እሺ ጥሩ ሀሳብ ነው። ይሄኛው አይ ቲንክ ሴቭ ዘ ችልድረን በተወሰነ ሰዓት በየስቴቱ እየዞረ ይሄን ባክፓክ ስለሚያከፋፍል እንዳጋጣሚ ሲያትል የሚያልፉበት ጊዜ በዚህ ጊዜ ስለነበረ ነው። ሌላ ኢቨንት ካላቸው ቼክ ማድረግ እንችላለን። እሺ ሊዲያ ወይም ሌላ ፓርትነርስም ካገኘን ፈልገን እዛ ብናደርግ ማለት ነው። ቴንክ ዩ ሶ ማች። እሺ ይዘናል። ኦኬ ሌላው ያው እንደምታውቁት የኢትዮጵያ ኮሚኒቲ በሲኒየር ሄልት እና በሜንታል ሄልት ፕሮግራሞች አሉት። በሲኒየር ሄልት አሁን አፕካሚንግ ወርክሾፕ ይኖረናል ጁላይ 7 አሁን የሚቀጥለው ሐሙስ ማለት ነው። ፕሪቬንቲቭ ኬር ላይ እንዴት ራሳችንን እነኚህ በየአመቱ ወይም በተወሰነ ጊዜ ፕሪቬንቲቭ ኬር እንድናደርግ ዶክተሮቹ ሬኮሜንድ የሚያደርጉንን ኬሮች እዛ ላይ ያተኮረ ወርክሾፕ አዘጋጅተናል እና ዶክተር የምስራች እሱን ጁላይ 7 ሐሙስ 6 PM እሱን እንሰጣለን። ስለዚህ ይሄንን ፕሪቬንቲቭ ኬር ወርክሾፕ ለመሳተፍ ጁላይ 7 በየፌስቡካችን በተለያየ ሜሴጂንጎች እናስተላልፋለን ማለት ነው። በሜንታል ሄልት በኩል በተመለከተ ጁላይ 9 ማለትም ቅዳሜ ለወጣቶች በተለይ ለሃይ ስኩል ስቱደንትስ ሜንታል ሄልት አዌርነስ እንዲኖር ከYMCA እና ከናያሚ ጋር በመተባበር ወርክሾፕ አዘጋጅተናል። ይሄ ወርክሾፕ ናያሚ የሚባል ናሽናል ሜንታል ሄልት አሶሲዬሽን ይመስለኛል ስሙ። እነሱ የተለያዩ በሜንታል ሄልት ዙሪያ ያተኮረ ፕሮግራም ነው የሚሰጡት እና ይሄኛው ስፔሲፊካሊ እንዴት ሃይ ስኩል ስቱደንትስ ይሄንን ሜንታል ሄልት ኢሹ እንዴት አዌር እንደሚሆኑ የሚያሳይ ዝግጅት ነው። የ50 ደቂቃ ቪዲዮ ነው ግን ምንድነው ያደረግነው ልጆቹን ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ መተው ምሳ በልተው አንድ ላይ ቪዲዮን ካዩ በኋላ ከቪዲዮ በኋላ YMCA እና እኛ ሆነን አንድ ላይ ፋሲሊቴት እናደርጋለን ማለት ነው። እንዴት ነበረ ወርክሾፑ ምን ተማራችሁ ብለን Q&A ይኖራል ማለት ነው እና ፒዛም ይኖራል። ለልጆቹም ጊፍት ካርድ አዘጋጅተናልና
እሱን ሬጂስተር ቢያደርጉ በጣም ጥሩ ነው ልጆቹ ሶፋር 3-4 ሰው ሬጂስተር አድርጓል ግን እስከ 20-30 ስፖት ስላለ ይሄንን በደንብ ሼር ብታደርጉልን ቻቱ ላይ ሬጂስትሬሽን ፎርሙን Salim, are you on? Are you able to share the Yes, I put it in the chat. Okay, okay. Thank you. So registration form ተመዝግበው ምንም ለፕላኒንግ የሚረዳ ነው registration form ምን ያህል ጊፍት ካርድና ምን ያህል ፒትሳ እንደምናዝ ለማወቅ ነውና በጣም ጥሩ ለልጆቻችን ይሄንን ሜንታል ሄልት አዌር እንዲሆኑ አይኑ አንዳንዶቻችሁ ሜንታል ሄልት ፈርስት ኤድ ትሬኒንግ ወስዳችኋልና ምልክቶቹን እንዴት ማወቅ እንደሚቻል ትሬኒንግ ወስዳችኋል በኮሚኒቲ ደረጃ ማለት ነው ይሄም ደግሞ በሃይ ስኩል ልጆቹ ይሄንን ተረተው ይሄንን ሳይን አይተው ፔረንትስንም ይሁን የሚመለከተውን አካል አለርት እንዲያደርጉ የሚረዳ በጣም ጠቃሚ ወርክሾፕ ስለሆነ እሱን ሼር ብታደርጉልን ቤተሰብ ላላቸው ሃይ ስኩል ተማሪዎች እስከ 21 ዓመት ድረስ ቢሄድ ጥሩ ነው ብለናል ከሃይ ስኩል እስከ 21 ዓመት ላሉት የተዘጋጀ ነው ሳሌም ቻቱ ላይ ታስቀምጥልናለች ሬጂስትሬሽን ፎርሙን ቅዳሜ 10:45 AM ኮሚኒቲ ነው የሚሰጠው ከ10:45 AM እስከ 12:30 PM ነው ያን ሰዓት ቪዲዮ ያሉ ከዛ ጋር ኔትወርክ አድርገው ዲስከስ ያደርጋሉ ማለት ነው ኮላቦሬሽን ከYMCA ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ እና ናያሚ ኮላቦሬት ያደረግነው ፕሮጀክት ነው እሺ እሱን ካለን ኔክስት ወደ ኮቪድ ነው የምንሄደው ስለ ቫክሲን ያው ሁሌ ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ቫክሲን እንድንወስድ እናበረታታለን የተለያየ ደግሞ ሌተስት የሆነውን የኮቪድ-19 ኢንፎርሜሽን ሼር እናደርጋለን አይ ዶንት ኖ ዶክተር የምስራች ካለች ምናልባት አዲስ ነገር ካለ በቫክሲን ዙሪያ አንድ 30 ሰከንድ ሼር ብታደርጊ ዶክተር የምስራች አለሽ ያ አለሁኝ እንግዲህ አሁን ያለው አዲስ ኢንፎርሜሽን ከ6 ወር እስከ 4 ዓመት ድረስ መፈቀዱ ትልቅ ወሬ ነው ኒውስ ነው ስለዚህ በተቻለ መጠን እንግዲህ ልጆቻችሁን አስከትቡ የፋይዘር ቫክሲኔሽን ነው አፕሩቭድ የሆነ አሁን እና 3 ዶዝ ነው የሚወጉት የመጀመሪያውን ከወሰዱ በኋላ አፍተር ከ3 ሳምንት በኋላ ሁለተኛውን ዶዝ ሊወስዱ ይችላሉ ሶስተኛው ደግሞ አትሊስት ከ8 ሳምንት በኋላ ነው የሚሆነው እና በጣም አገን እኔ ቫክሲኔሽን በጣም አስፈላጊ ነው ከባድ በሽታን ይከላከላል ኮቪድንም ያው እንደምታውቁት ኦሬዲ ሁሌ እንደምናገረው ቶታሊ ላይዘን ይችላል ማለት ሳይሆን ህመሙን ቢዘን ይቀንሳል ስለዚህ በጣም የሚጠበቅ የነበረ ነው በዚህ እድሜ ልጆች እንዲያገኙ እና አሁን እሱ አፕሩቭ ሆኗል እንግዲህ እሱን በቃ ልጆች የምታውቋቸው ካሉ በሰዎች ካሉ እዚህም ካላችሁ እዚህ እንትን ውስጥ ስብሰባ ውስጥ ያላችሁ ህፃን ልጆች ያሏችሁ እንግዲህ ታስከትቡ አደራ ላለው እንትና የህፃናት ሐኪሞቻችሁን ማነጋገር ነው በቃ ይሁን ያለኝ ዘርስልኝ ቴንክ ዩ ዶክተር መስራት እንደዚሁም ለአዳልት ቫክሲን ያልወሰዳችሁ እንዴት ነው የምወስደው አሁንም ጥያቄ ይመጣል ኮሚኒቲ የት ነው ሄጄ ይሄን ቫክሲን የምወስደው የሚል 206-325-0304 ያው የኮሚኒቲ ቁጥር ላይ ደውላችሁ ሂሩት የት ጋር እንደሚደወል እሱንም ኢንፎርሜሽን ትሰጣለች እና እሱም ማለት እና እሱን እንድትጠቀሙ ነው ሌላው በስሞል ቢዝነስ ዙሪያ ነው ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ የስሞል ቢዝነሶችን ሰፖርት ለማድረግ መስመር ከፍቷል 1-2 ወር ሆኖናል ዴዲኬትድ የሆነ ቁጥር አለ እና ኤኒ ለስሞል ቢዝነስ የሚመጣ ግራንት የሚመጣ ሎንም ይሁን ሁሉም ነገር ሪሶርስ በዛ ውስጥ ሼር ከማድረግ በተጨማሪ ሰፖርት ደግሞ ጥያቄ ካለ በዛ መስመር ልታገኙ ትችላላችሁ ለምሳሌ ስሞል ቢዝነስ ፍሌክስ ሎን የሚባል ነበር ለስሞል ቢዝነሶች የሚሰጥ ሎን እንዴት ነው መሞላው ስካን ማድረግ አልችልም ኮምፒውተር የለኝም ጥያቄዎቹ አልገቡኝም ይሄን የመሳሰሉ በጣም ብዙ ኮሚኒቲ ሜምበሮቻችን የእንግሊዘኛ ቋንቋና እንደዚሁም የሲስተም ችግር ያለባቸውን ይሄ የተመደበው ሰው እያገዘ ብዙ ኮሚኒቲ ሜምበሮችን እየረዳን ነውና የስሞል ቢዝነስ ሰፖርት
ቻቱ ላይ ሄኖክ ይባላል እሱን ቁጥር እናስቀምጣለን Salim, do you have that number handy? Henok's number? Soon, I do not. Okay, we'll find it until the end of the meeting. Soon, እናስቀምጣለን እና any small business ጥያቄ ካላችሁ ይሄ መጣው ከኮሜርስ ስሞል ቢዝነስ ኔትወርክ የሚባል ግራንት አግኝተን ስሞል ቢዝነስ ኔትወርክ ውስጥ ገብተናል SBRN ይባላል ወደ 40 ምናምን ስሞል ኦርጋናይዜሽንስ አሉ እና ኢትዮጵያ ኮሚቴ አንዱ ነው እና በዛ ውስጥ ቢዝነስ ሪሌትድ ለሆኑ እንቅስቃሴዎች በመጣ ግራንት ነው የምናደርገው ማለት ነው ስለዚህ ካፓሲቲ እና እንደገና ደግሞ ሪሶርሶችን ሼር ማድረግ መተርጎም በአማርኛ መተርጎም እሱንም እናሰራጫለን ያው ሁሌ እንደምንለው እነኚህ ኢንፎርሜሽኖች በቶሎ እናስቀምጠው ሶሻል ሚዲያ ላይ ነው ዌብሳይት ፌስቡክ ላይ ነው እዛ ኢትዮጵያ ኮሚቴ ሲያትልን ላይክ ያላደረጋችሁ ታረው እንመክራለን ቶሎ ኢንፎርሜሽን ብዙ ሌተስት የሚመጣው እዛ ላይ ነው አለበለዛ ደግሞ ያው በኢሜል እንልካለን አለበለዛ ደግሞ በቴክስት ማለት ነው ግን የሚቀለው ቶሎ ያው ፌስቡክ ላይ ስለሆነ እነኚህን ኢንፎርሜሽኖች እንድትጠቀሙ እናበረታታለን በፌስቡክ ገጻችን ላይ እና የቁጥሩን ቻት ላይ አስቀምጠዋለሁ እሺ ሌላው ያው ስለ ሃውሲንጉ ነው ምናልባት አዲስ ሰው የገባ ካለ ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ በሲያትል ለአዛውንቶች ህንፃ እየሰራ ነው የዚህ ፕሮጀክት ዓላማ 3 ነው አሁን ያለው ኮሚኒቲ ሴንተር ይታደሳል አሁን ያለው ኮሚኒቲ ሴንተር ኤክስቴንድ ያደርጋል ወደ መጀመሪያ ፍሎር ከዛ ደግሞ ከፍሎር 2 እስከ 25 90 ለአዛውንቶች 40 ዋን ቤድሩም 49 ደግሞ ስቱዲዮ ሃውሲንግ እየሰራ ነው ማለት ነውና ይሄ ፕሮጀክት አሁን ወደ 50% እየተጠናቀቀ ነው ፒክቸር ሼር አደረግና አሁን ያለበትን እናሳያለን በሃውሲንጉ በኩል ከሌቭል 2 እስከ ሌቭል 5 ያለው እንጨቱ ወይንም የአራቱ ፍሎር እንጨቱ እንዳለ ተጠናቋል እንኳን ደስ ያለን እንኳን ደስ ያላችሁ እና አይ ቲንክ ወይ ፒክቸሩን ሳሳይ ነው ሞር ሴንስ የሚሰጠው ስክሪኑ ይታያል ኦኬ ስለዚህ ይሄ አራቱ ፍሎር 1 2 3 4 ውድ ፍሬሚንግ በሙሉ ተጠናቋል ስለዚህ አሁን ወደሚቀጥለው ወደ ሜታል ፍሬሚንግ ወደሚባለው ይገባል ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ያው ትልቅ ማይልስቶን ነው ይሄ ጣራው ላይ ያለው ቪው ነው የመጨረሻው ሩፍ ፍሎር ያለው ቪው ነው እና ይሄ አርብ የተነሳ ፒክቸር ነውና ሌተስት ፒክቸሩ ይሄን ይመስላል ይሄ አንዳንድ ሜታል ፍሬሚንጉ መጀመሩ ማለት ነው እንጨቱ ካለቀ በኋላ አሁን ወደ ሜታሉ ስቴፕ ነው የሜታሉን መጀመር ለማሳየት ያነሱት ፒክቸር ነው ይሄ ደግሞ ፍለፊት ከፈርስት ፍሎሩ ላይ እነኚህ ሸክላዎቹን ፕሮግሬስ ለማሳየት ያነሱት ፒክቸር ነው ይሄ ደግሞ ያው እንደምታዩት አረንጓዴ ቢጫ ቀይ እንትኑ ላይ ስካፎልዲንግ ይባላል እና እሱ ላይ ያው ኮንትራክተራችን ባንዲራችን በማሰብ በአረንጓዴ ቢጫ ቀይ በጣም በማሸብረቅ ስራቸውን እየሰሩ ነው ማለት ነውና ይሄ በዚህ ሳይድም ሲዞር እንዳለ ቢልዲንጉ በዚህ ባንዲራ ይከበባል ማለት ነው እያለቀ ስራውን እየሰሩ ሲሄዱ ማለት ነውና ትልቅ ፕሮግሬስ ነው አሁን ባለው የጊዜ ሰሌዳ መሰረት ኤፕሪል 21 2023 ኤፕሪል 21 2023 ከ9 ወር በኋላ ማለት ነው ያልቃል ተብሎ ይጠበቃል ምናልባት ወደፊት ያመጡት ይሆናል እስካሁን እሱን ኮሚት ማድረግ አልፈለጉም ዩዥዋሊ ይሄ ኮንትራክተራችን ወርሽ ኮንትራክት ኮንስትራክሽን ይባላል የሚሰሩት ፕሮጀክት ላይ በሙሉ ቢያንስ በአንድ ወር ወደዚህ ማምጣት እንትን አላቸው ካሉት ቀን ቶሎ የመጨረስ ግን ያው እንደምታውቁት በዚህ በኮንክሪት እጥረት ምክንያት ስትራይክ ነበረ ለ4 ወር እና እሱ በጣም ብዙ ነገሮችን ወደፊት እንዲሄድ ፑሽ አድርጓል ግን አሁን ለጊዜው ባለው የጊዜው ሰሌዳ መሰረት ኤፕሪል 21 2023 ያልቃል ተብሎ ነው የሚገመተው ማለት ነው ሶ ይሄ
በሬዚደንሻሉ በኩል ያለው ነው ያው በኤግዚስቲንግ ቢልዲንጉም እየታደሰ ነው ኦልሞስት አዲስ ጣራ ለናገኝ ኦልሞስት አልቋል ሌላው ስንሰራ የከረመው ኮፊ ሾፑን በተመለከተ ነው ስለዚህ አሁን በአዲሱ ፕላን መሰረት ድሮ የምታውቁት ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ኮፊ ሾፑ እዛ ኤግዚስቲንግ ቢልዲንግ ውስጥ ነበረ ከፖሉ አጠገብ ነበረ በአዲሱ ፕላን ግን ኮፊ ሾፑ አዲሱ ኤክስቴንድ ወዳረገው ወደ መጀመሪያው ፍሎር ነው የሚመጣው እና ለጊዜው ባዶ ክፍል ነው ስለዚህ እሱን ጨርሰን ማለት ልክ ሲከፈት በደም ካውንተር ኖሮት እዚህ ጋር ማሽኑ የሚቀመጥበት እዚህ ጋር ወንበር የሚለውን በቃ ጨርስ ያለ ስራ ለመስራት ኮስት ኤስቲሜት ጠይቀን ነበረ ያው ከጠየቅነው ደብል ሆኖ መጥቷል ሶ አሁን እሱን መልሰን ለማውረድ ቫልዩ ኢንጂነሪንግ ይባላል ካት እያደረግን ይሄን አንፈልግም እያልን እየተነጋገርን ነው እና በሚቀጥለው ሳምንት እሱ ኮስት ኤስቲሜቱ ያልቃል ማለት ነው እኛ ከያዝነው በጀት ደብል መጥቶ ቢያንስ እንደው 1/3 እንኳን እንዲቀንሱ ስኮፑን እንዲቀንሱ እየተነጋገርን ነው ማለት ነው እሱ ላይ ነው የከረምነው ይሄ ኮፊ ሾፑ በተመለከተ ነው ሌላው ደግሞ አርት እንደምታውቁት ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ፈንድሬዚንግም ላይ ላስት ይር ትዝላችሁ ነው ጋላው ላይ ውጪ ለሚሰራው አርት ፈንድሬዝ ተደርጎ ብር ተገኝቷል እንደዚሁም ግራንት አግኝተናል ከዲፓርትመንት ኦፍ ሌበርሁድ $50,000 ለአርቱ ተገኝቷል ሶ ሁለቱን በመደመር አርቲስት የመፈለጉን ፕሮሰስ ላይ ጀምረናል ማለት ነውና እንግዲህ መጀመሪያው ስቴፕ አርት ኮንሰልታንት ያስፈልጋል አርት ኮንሰልታንት ምን እንደሚሰራ የጆብ ዲስክሪፕሽኑን አውጥተን እሱን ተለጥፏል በሁሉ ቦታ በኢሜል በፌስቡክም ለጥፈናል የመጀመሪያው ስራ አርት ኮንሰልታንት መቅጠር ነው የአርት ኮንሰልታንቱ ስራ አርቲስቱ እንዲመጣ ጆብ ዲስክሪፕሽን አንድ ላይ ማውጣት ጆብ ዲስክሪፕሽኑን ሼር ማድረግ ይሄ ነው የአርቲስቱ ስራ እንደዚሁም ደግሞ ኮሚኒቲ ሜምበርስ ከቦርድ ከስታፍ ከሃውሲንግ ስቲሪንግ ኮሚቴ የተውጣጣ ኢትዮጵያን ቪሌጅ አርት ኮሚቴ ኢቫክ የሚባል ኮሚቴ ደግሞ ተቋቁሟል የዚህ ኮሚቴ ዓላማው ምንድነው ይሄንን ከአርት ኮንሰልታንቷ ጋር በመሆን አርቱን መምረጥ ነው ማለት ነው አርቲስት መምረጥ እና አርቱን መምረጥ ነው ማለት ነው በንግግር ለእናንተም በየኮርሱ እየቀረበ ያለውን አፕዴት እናንተም እየሰማችሁ እናንተም ሐሳባችሁን እየሰጣችሁ በዛ መልኩ ለመቀጠል ነው ማለት ነው ስለዚህ የመጀመሪያው ስቴፕ ኮሚቴ ማቋቋም ነው ኮሚቴው ተቋቁሟል ሁለተኛው ስቴፕ አርት ኮንሰልታንት መቅጠር ነው ጆብ ዲስክሪፕሽኑ ወጥቷል አርት ኮንሰልታንቷ ከተቀጠረ በኋላ ወደሚቀጥለው ስቴፕ አርቲስቱን ወደ መፈለግ ጆብ ዲስክሪፕሽን ወደ ማውጣት ይገባል ማለት ነው ሶ በአርት በኩል ያለው አፕዴት እሱ ነው እሺ በሶስተኛ ደረጃ እኔና ሶፊ ላስት ተርዝዴይ እንትን ነበረ እዚህ አርባክ አርቢሲዲኤፍ ኢቨንት ነበረ ታውን ሃውስ ነበረ እንዳለ የተለያዩ በሬነር ቢች የሚሰሩ ሃውሲንጎችን ፕሬዘንቴሽን ነበረ ማለት ነውና እዛ ሄደን ስለ ኢትዮጵያን ቪሌጅ ፕሬዘንት አድርጌያለሁ እና ወደ 20 ፕሮጀክት ነው ያለው ሬነር ቢች ውስጥ በጣም ብዙ ሃውሲንግ እየተሰራ ነው ደስ የሚል ሁኔታ ነው ያለው በተለያየ ሌቭል ላይ ናቸው ሌሎቹ ማውንት ቤከር ብቻ ብዙ አይነት ዲቨሎፐርስ መጥተዋል አንድም ፋሚሊየር የሆነ እዝራ ፕሮጀክት የሚልም አይተናል እዛ ከ20 ምናምን ሊስት ከተደረገ ውስጥ እና ብዙዎች እየገነቡ ነው በሬነር ቢች እና ሬነር ቢች አይ ቲንክ በሚቀጥሉት 2-3 ዓመታት በጣም በሃውሲንግ ደረጃና በሬንት በጣም እንደሚጎለብት ያየንበት ሌሎችንም ዲቨሎፐሮች ሚት ያደረግንበት ኔትወርክ ያደረግንበት ኢቨንት ነበረ እና ይሄ ነው እንግዲህ ባጭሩ በሃውሲንግ ዙሪያ ያለው ጥያቄ ወይ ሐሳብ በሃውሲንግ ዙሪያ ኦር ፕሮግራም እንዳለ ፕሮግራም አፕዴቶችን ጨርሰናል በሱ ዙሪያ ጥያቄ ወይ ሐሳብ ካለ ዘበነ ነኝ ጥያቄ ነበረኝ እሺ ዘበነ እንትኑን ይሄንን ካለቀ በኋላ በአጠቃላይ እዛ የሚገቡትን ወገኖቻችንን በአጠቃላይ አካሄዱን በሚመለከት የተጀመረ ነገር አለ ወይ
በዛስ ደግሞ አንዳንድ ሰዎች ይሄንን ጉዳይ በደንብ በግልጽ የሚያስረዳስ በእናንተ በኩል ምን አይነት ዝግጅት ይኖራል? ይሄ እንግዲህ ምንድነው በትክክለኛ ደረጃ ተጠቃሚነቱንና ያለውም ደግሞ ምኞቱንም በትክክለኛ ከህግም ሆነ ከተለያየ አንፃር እንድስተናገድ ከማሰብ ነውና ምን አለ ማለት ነው። አመሰግናለሁ። እሺ ቴንክ ዩ ዘበነ። ማንናገር ሰዎች ሚዩት እናድርግ። ቴንክ ዩ ስላስታወስከኝ። ላስት ቁርስ ላይ ይሄንን ነገር ገልጸን ነበረ። አሁንም ደግመዋለሁ። ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ይሄንን 90 ዩኒት ለሚከራዩ ሰዎች እንዴት ነው መንገባው፣ እንዴት ነው የሚመረጠው፣ እንዴት ነው ክራይቴሪያው የሚል ጥያቄ ያው በኮሚኒቲ ዙሪያ ሰምተን ስለነበረ ባለፈው ወርም እንዳለው አሁንም እንደምንደግመው የዛሬ 4 ወር አካባቢ የሆነች ፎርም አውጥተን ነበረ። ኢንተረስት ፎርም የምትል የዛች ፎርም ዓላማ ምንድነው? እኛ ፓርትነራችን ቢከን ሂማን ጉድ ይባላል። ቢከን ሂማን ጉድ ደግሞ ሌላ ዲቨሎፕመንት ሰርቷል። ፊሊፒኖ ኮሚኒቲ ቪሌጅ አልቋል እና ያኔ በኮቪድ ከሰሩ በኋላ ቤቱ አልከራይ አለ። ምክንያቱም ኮቪድ መጣ፣ ብዙ ቢሉ አልከራይ አለ ማለት ነው ሃውሲንጉ እና ደነገጡ። ይሄ ነገር እንዳይከሰት እስቲ ኢትዮጵያን ቪሌጅም ያለውን ኢንተረስት ጌጅ እናድርግ የሚል ዲስከሽን መጣ ማለት ነው እና አጭር ፎርም አውጥተን ነበረ። ይሄ ቤት ሲያልቅ መከራየት ትፈልጋላችሁ ወይ የምትል ኢንተረስት ፎርም አዘጋጅተን ወደ 70 ምናምን ሰዎች ተመዝግበው ነበረ። አሁን እሱን ከጨረስን በኋላ ያንን ፎርም ዘጋ ነው ማለት ነው እና ሄደን ሪፖርት አደረገን። ትክክል ነው፣ ኢንተረስት አለ ኮሚኒቲ ውስጥ ቢያንስ 70 ምናምን ሰው ተመዝግቧል አልን። ፊሊፒኖ ኮሚኒቲም ኮቪዱ ሲያልፍ ምዝገባው ቀጠለ፣ ሞላ። አሁን በደንብ ሁሉ ነገር 100% ተከራይቷል አሁን ፊሊፒኖ ኮሚኒቲ ቪሌጅ ማለት ነው። ስለዚህ አሁን የሚቀጥለው ስቴፕ ምንድነው? ይሄንን ለኛ ደግሞ ለኢትዮጵያን ቪሌጅ ጊዜው ሲደርስ ወደ ሴፕቴምበር አካባቢ ይመስለናል። እነሱ ይሄን የሚሰሩት ቢከን ናቸው፣ ሬዲ ሲሆኑ ማለት ነው። ፕሮፐርቲ የሚያከራዩት እነሱ ናቸው። እኛ እውቀት የለንም፣ እነሱ ጋር ያለው ካፓሲቲው። ሴፕቴምበር ኦክቶበር አካባቢ እንደገና ይሄ አፕሊኬሽኑ ይከፈታል። ከዛ በፊት በአማርኛ ተተርጉሞ እኛም እናንተ ጋር መተን ክራይቴሪያውን በደንብ አስረድተን ያለውን በሙሉ እንገልጻለን ማለት ነው። በእርግጠኝነት ከ55 ዓመት በላይ ለሆነ ሰው ነው። አፎርደብል ሃውሲንግ ነው። ይሄን እናውቃለን። ሶፋር የሰጡን መረጃ አፎርደብል ማለት ዜሮ ማለት አይደለም። ኢንካም ሊሚት ይኖረዋል። በኢንካም ነው የሚሄደው። ስለዚህ ስቲል አሁን የ2022 ኤግዛክት ኢንካሙን አልሰጡንም። በ21 እንኳን ብንሄድ ቢያንስ 3 ስቱዲዮ አለ፣ 1 ቤድሩም አለ። ስለዚህ የኢንካም 30% ኤኤምአይ እስከ 50% ኤኤምአይ 60% ኤኤምአይ የሚል ካልኩሌሽን አለ። ኤኤምአይ ማለት አቨሬጅ ሚዲያን ኢንካም ማለት ነው። ለምሳሌ አላውቅም የዋሽንግተን ኦር የሲያትል ኦር ኪንግ ካውንቲ ኢንካም በአመት 100,000 ብር ቢሆን፣ ስለዚህ ከዛ በላይ ከ30% ሜክ የሚያደርጉ ሰዎች 50% 60% ብለው ካልኩሌሽን የሚያወጡታል። ስለዚህ እንደ ምሳሌ አንድ ስቱዲዮ ለምሳሌ ሬነር ቢች አካባቢ ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ አካባቢ ሌላ ቦታ በኖርማል 1500 ኮስት ቢያደርግ እኛ ጋር ወይ 800 ብር ይሆናል ማለት ነው። ምሳሌ ነው፣ እነዚህ ቁጥሮች ምሳሌ ናቸው። ሪዳክሽን ይኖራል እንጂ 0 አይደለም ለማለት ነው። ይሄ ምሳሌ ያመጣሁት ማለት ነው። ሴም ለ1 ቤድሩም እንደዚህ። ስለዚህ ይሄን ሁሉ ፍትፍት አድርገው የሚያስረዱን ቢከኖች ናቸው። ተተርጉሞ ምን ተብሎ ወደ ሴፕቴምበር አካባቢ ነው የሚከፈተው ማለት ነው። ስለዚህ ለጊዜው የምንይዘው ምንድነው እነኛ 70 ምናምን ሰዎች የተመዘገቡት ኢንተረስት ፎርም አውጥተን የመዘገቡት እንደገና አፕላይ ማድረግ አለባቸው። ምንም ያጀስ ለኢንተረስት ነው እንጂ እነኛ ሰዎች ቅድሚያ ያገኛሉ ማለት አይደለም። እዚህ ሀ ተብሎ አዲስ አፕሊኬሽን ነው የሚጀመረው። ነምበር 1። ሁለተኛ ከ55 ዓመት በላይ ነው። ሶስተኛ አፎርደብል ነው። አራተኛ ሴክሽን 8 ሌላ የነገሩን ሴክሽን 8 ቫውቸር ኦልሬዲ በእጃቸው ያሉ ሰዎች ካሉ እሱን አፕላይ ማድረግ ይችላሉ። ያው ሌላው ክራይቴሪያ ካሟሉ ማለት ነው። 55 ዓመት በላይ ከሆኑ ኤክሴትራ ሌላው ግን እነ ቢከን እንደ አዲስ ሴክሽን 8 አፕላይ ያደርጉ። ግን ኦልሬዲ ሴክሽን 8 እጁ ላይ ይዞ የመጣ ሰው እዚህኛው ላይ መጠቀም ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ እነኝን 4 ነጥቦች ነው አሁን ለጊዜው በእርግጠኝነት መናገር የምንችለው። በኋላ ግን ወደ ሴፕቴምበር ኦክቶበር ከዛ በፊት እኛ እነግራችኋለን በደንብ ተተርጉሞ ምን ተብሎ ክራይቴሪያው ተቀምጦ ይመጣል ማለት ነው።
I don't know ጥያቄውን መልሼ እንደሆነ ዘባነ አይ ተመልሷል እኔ ያው እንግዲህ አስቀድሞ ማህበረሰቡ ማወቅ ስላለበትና አንዳንድ አልሰማሁም በዚህ ነው በዛ ነው የሚለው ነገር ሁሉ እንዳይኖር ያው ማህበራችን በተቻለ መጠን ለማህበረሰቡ ግልጽ እንዲያደርግና ሰው ማስቦበት እንዲቆይ ከሚል ነውና በቂ ነው ለኔ ግን በተደጋጋሚ ደግሞ በተለያየ አይነት መልኩ እነኚህ ነገሮች እስከሚቀጥለው የማመልከቻ መግቢያ ድረስ በተቻለ መጠን ሳትሰለቹ ያን ነገር ብደጋግሙና ቢደክማችሁም ውጤታማ እንዲኖር ከማለት አስቤ ነው እሺ እንደግማለን ኦገስት ላይም እንደግማለን እናገራለን ደውሉልን ደግሞ ሌላው አይኑ ዋናን ኮሚቴ ህዝቡ እንዲያለ ነው ይባላል ግን እኔ አሁን ለምሳሌ እንዳጋጣሚ አንዳንድ ሰው ሲል ነው እንጂ ያው ኦፕን ነው መስመራችን ማለት ነው ደውሉም ምንድነው ይሄ ነገር ብትሉ ይሄሩትም ይሄ ማስረዳት እንችላለን እሺ ጃውታዋል አቶ ወይንጉስ ቀጥሉ ከዛ ከማፍራ እሺ አመሰግናለሁ የኔ ጥያቄ እንኳን ስለ ቡና ቤቱ ነው የኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ራን ሊያደርገው ነው የታሰበ ወይስ ቢዝነስ ያላቸው ሰዎች ቦታውን ተከራይተው ራን ሊያደርጉ ነው በዚህ ላይ ሐሳብ ብትሰጪ ኮፊ ሃውስ አሁን ባለውና ያው እንግዲህ ቦርዱ ሌላ አቅጣጫ ካላመጣ አሁን ባለው ለሌላ ሰው እንዲከራይ ነው ምክንያቱም እኛ ካፓሲቲ የለንም እሱን ራን ለማድረግ ማለት ነውና ለኦፐሬተሮች አውጥተ ነው በደንብ ልካውን አርት ኮንሰልታንት ምናምን ሁሉንም ነገር ያወጣን እንደምንለው አውጥተን ለሚፈልግ አካል ብቁ ለሆነ አካል እንዲከራይ ለማድረግ ነው የታሰበው እዚሁ ቀጥዬ ያለኝ ጥያቄ ቢዝነስ የሚከራየው ከሆነ እነሱ በሚፈልጉት መንገድ ለምን ፊኒሽ ያያረጉትም አሁን ኮረንቲውና ውሃው ካለ ይሄ ነው ቦታው ይሄን እንግዲህ እናንተ በሚመቻችሁ ሪሞዴል አድርጉ ቢባል አይቀልም ወይ ነው አመሰግናለሁ እውነት ነው እሱንም ሐሳብ አይተነው ነበር እንዳለ ዋና ነገሮችን የፕላኒንጉን ስታቡን ቁጭ አድርጎ መተው ሰዎች ፊኒሽ እንዲያደርጉ የሚል ነው እሱ ግን ያው ምንድነው አሁን አሰራሩ ምንድነው የሚሆነው ቤቱ ሲያልቅ ኮንዶሚኒየም ስታይል ነው የሚሆነው 3 ኮንዶሚኒየም ይኖራል ሬዚደንሻሉ አለ እኛ አለን ወይ 2 ወይ 3 ነው የሚኖረው ስላየው ትንሽ ቆይቷልና እንዴት ነው እንደፈለግን አሁን ያለንን አይነት ፍሪደም ወይንም አሁን ያው ኮንስትራክሽን ፒሪየድ ነው እንደፈለግን ይሄ ወጣ ይሄ ምናምን ያለን እየገሰገስን ነው በኋላ ግን በኤችኦኤ ኮንዶሚኒየም አሶሲዬሽን እና ሞር ደግሞ እዛ ላይ እጅ ያለው ቢከን ነው ቢከን 51% አለው እኛ 49% አለንና ሁሉንም ነገር በተቻለ መጠን ከኤፕሪል በፊት ለመጨረስ ነው በኋላ እዛ ውስጥ ያለው እንትምስ ለመግባት ማለት ነው ስለዚህ አዝማች as we can afford እና አፎርድ የምናደርገውና ሪዝነብል የሆነ ነገርና ግራንቶችንም እየጠየቀን አሁን ለምሳሌ ለዚህ ለኮፊ ሃውሱ ለኢዲአይ ጠይቀናል ከኦፒሲዲ ኢዲአይ በዛ ግራንት እናገኛለን የሚል ተስፋ ስላለን ነው ምንድነው በዚህ በኮንክሪት ስትራይኩ ምክንያት ወደ $170,000 ኤክስፔንስ ኢንከር አድርገን ነበር ሶ ያንን በአገር የመጣ ነው ኮንክሪት ነው ኢዲአይን አስገብተን ምናገኝ ስለመሰለንና ፈንዱስ ካለን ድረስ ጨርሰን ብንቀመጥ የበለጠ ከአሰራርም ከሎጂስቲክስም በኋላ ሊመጣ ከሚችልም ኮምፕሊኬሽን ለመዳን በሚል ነው በተቻለ መጠን ጨርሰን ለመውጣት የሚለው ሐሳብ የመጣውና እሱንም አስበነው ነበር ለማለት ነው አክሬንስ እሺ አመሰግናለሁ እሺ ክሊዮፓትራ ሰላም ደና አደራችሁን እናመሰግናለን የኔ እንኳን ጥያቄ ሃውሲንጉን በተመለከተ እንደው እንድትጠይቁልን ነው ምክንያቱም ብዙውን ጊዜ እዚህ ሀገር ምንኖር ሰዎች በአለን ያው ዘመድም ወዳጅም ሁሉንም ምክንያት ምንድነው ስሙ በሽታ ላይ እንሆንና ዲስብል ስንሆን መስራት ሳንችል ስንቀር ኢንፎርሜሽንም አንዳንድ ነገርም የሚነግረን ሰው እና ቮለንተር የሚያደርግ ሰው ብታመቻቹ ፎርምም የሚሞላ እንደገና
የታመሙት ሰዎች የት መሄድ እንዳለብን ምን እንደሆነ ለምሳሌ አሁን ሃውሲንግ በሙሉ 211 ደውሉ ነው የሚሉን 211 ስንደውል ደግሞ ብዙውን ጊዜ ኳሊፋይ እናደርግም ግን በእናንተ በኩል ከሄደ እንዳልሽው ባለፈው ስትሄዱ የኮሚኒቲው ሆምለስ ከመሆናቸው በፊት የታመሙ ሰዎችን እንዴት ነው ከዌቲንግ ሊስትስ የሚገባው ቤትስ እንዴት ነው ኳሊፋይ የሚያደርጉት ሸልተር ከመሄዳቸው በፊት ከመውደቃቸው በፊት ይሄን እንድታመለክቱልንና በአጠቃላይ ደግሞ እንደገና ሌላው ምንድነው አላግባብ የሆነ ሬንት አሁን እየተጨመረብን ነው አሁን አብረውኝ ያሉት ኤርትራውያኖች እንደኛ የተጨመረባቸው ኔክስት ወክስ ነገረን ጓደኛዬ በኮሚኒቲው በኩል ሜሩ ጋር ይሄዳል መሰለኝ ዋናው ሄዳቸው እንደዚህ እንደኛ ኢትዮጵያን ኮሚኒቲ ሲሄድ የሚጨመረው ስንት ፐርሰንት ነው በዚህ በሲያትል እኛ እናውቅም 300 400 ብር እየተጨመረ አሁን እኛ ሆምለስ ልንሆን ነው እግዚአብሔር ምንም ነገር የለንም እንደዛ ለኛ ኮሚኒቲ አፉናችሁ እንድትነግሩልን ነው አይኖ ማን ነው ይሩትዬ በጣም ጥሩ ሰው ናት ትነግረናለች የምትነግረኝ ፍሪ ሎየር ነው ግን በእኛ በኩል ደግሞ ሞር በእናንተ ሲከድ ሞር ተሰሚነት አለው ስለዚህ ዲሲብል ለሆን ነው እንዴት ነው ቤት ምን ማግኘት ምንችለው ማንሰራ ሰዎች ቶሎ ኳሊፋይ እናደርግም በጤና ምክንያት ማመልከቻው ተሞልቶ ብዙ ጊዜ ነው የሚቆየው ቋንቋም ችግር አለ አሁን ትራንስሌተር ቢኖርም ሞር ከኛ ይልቅ በህብረተሰቡ በዚህ በኮሚኒቲ በኩል ይሰማልና ሃውሲንጉን በተመለከተ አሁን በጣም ብዙ ሰው የሚያለቅሳል ለዚህ ግቢ ሁሉ የት እንድንሄድ ምንል ብዙ በሽተኞች ማለት እኔን ጨምረ መስራት አንችልም ዲሲቢሊቲ ብዙ ሰዓት ይጨርሳል ሎየር ያስፈልጋል ለኛ የሚናገርልን ሄዶ ቶሎ እንድናገኝ ፕሮሰሱ ቶሎ እንዲጨርስልን ቤትም እንድናገኝ ድምጽ ለኛ አፍ የሚሆን ሰው ያስፈልገናልና ብዙ የተማሩ ኢትዮጵያውያኖች አሉ ሎየሮች ብዙ ነገሮች እነሱንም አድቨርታይዝ አድርጋችሁ ቢችሉ በሳምንት የሚሆን በወር ለህብረተሰቡ ቢያገለግሉልን እንደው ሚል አስተያየት ለመስጠት ነው እናንተ ግን ለምታረጉት ነገር አመሰግናለሁ እግዚአብሔር ይስጥልኝ እሺ ይፋሳ ይዘነዋል ኮሜንቱን ሰፊ እንትን ነው ይዘነዋልና እስቲ እንችለው እናረጋለን እግዚአብሔር ይስጥልኝ እሺ አሁን ወደ ስለ ቮቲንግ አይ ቲንክ ፕሬዘንተሮቹ መጥተዋል መሰለኝ ወደ ሊዲያ ነው የምንሄደው እሺ አንድ ጊዜ እሱ ላይ ከመሄዴ በፊት ስለ ይሰማል አዎ መጥተዋል ግን እዛ ጋር ከመሄዴ በፊት ስለ ኮፊ ሾፕ ስናወራ ቦርድ ላይ አንድ ነገር ተባባል ነው ሌላው የጋሽ ወይ ንጉስን ጥያቄ ለመመለስ የኢኩዊቲ ነገርም አለና ራሳቸው ቢሰሩት ከሚለው አንፃር አቅሙ የሌላቸው ሰዎች ስላሉ አንደኛ ከሱ መተን አፕሊኬሽኑ ኢኩዊታብል እንዲሆንና ሰውን እንዲጠቅም ከሚለው አንፃር መተን ነው ሌላው እየተነጋገርንበት ያለውና እቺን ሐሳብ ለማስቀመጥ ነው ቴንክ ዩ አዜብ ስላስታወሽ ከዚህ በኋላ ግን የሚቀጥለው አርስታችን is on voting and ስለ እሱን አስመልክቶ ነውና ብዙ ጊዜ አሁን በተለይ ፕራይመሪው የሚመጣው ኦገስት 2 ላይ ሆኖ ሳለ ብዙዎቻችን ጥቅሙንም አንረዳም ወይንም ደግሞ ችላ ምንለው ጊዜ ነውና አለማወቅም አለ ብዙ ኢንፎርሜሽን ስላለ ይሄንን ነገር የምታቀርብልን ዛሬ ያለች ከኦፊስ ኦፍ ኤሌክሽንስ የመጣቻለች እና ናሂድ አፍታብ ትባላለች እና እሷ ኦቨርቪው ትሰጠናለች ጥያቄ ካለ ጊዜ ካለ ጥያቄዎችን ለመመለስ ፈቃደኛ ናትና Nahid, thank you so much for joining us today on such short notice, and we really appreciate that you're willing to present today and give us an overview of what it's about, what it takes to vote, what we need to know and understand about voting, and also if you have any other information that would be useful to our community, we'd really appreciate it. So with that, go ahead, and thank you so much for being here. Thank you, Lydia. I'm glad to be here. My name is Nahid Aftab. I work with King County Elections. I am their community outreach and language access supervisor. So I will also apologize beforehand. I've
we are coming out of a COVID bout in my family. So if I start sneezing or please excuse me. And if you can't hear me, let me know. And feel free to put questions in the chat. I'll ask Lydia to keep an eye on the questions in case I'm not able to do that right away. So I'm going to go over some very basic things around voting. For some of you, this will be repetitive. For others, I hope there will be some new information. I'm going to start with just the basics of who can vote and where to do that work. Let me see. Can I share my screen? I believe so. There we go. Share. Can you see my screen? Yes. Great. So this is showing you part of what's called the Voter Education Fund, and we can talk about this a little bit at the end. I'll do a plug for this grant that we give out at King County Elections every 2 years in partnership with the Seattle Foundation, and the RFP cycle will open next in a few months. Let's see. So let me fast forward to the section that I want. So here is where some information around who can vote. So you have to be a citizen of the United States, be at least 18 years old by election day. And so that's a little bit changed by now, but you can register to vote as young as 16. We will keep track of your age and your ballot, and then we will send you the ballot as soon as you are qualified to vote. You have to be a legal resident of Washington State, not under Department of Correction for a felony conviction. So as long as you're not in jail, you can vote and not be disqualified from voting due to a court order. And this is a very slim cases of like mental disability or something like that, but it's few and far between, and very few people are under this category. There's only 5 things you need to vote. You need your name, your residential address, date of birth. You need to just confirm that you are a US citizen. So on our system, you check a box that says you're a US citizen, and then your signature. Most important piece is your signature, because this is how we track who you are as a voter when you turn in your ballot. If your signature does not match, we will not count your ballot. We look at every signature. A human being looks at every signature that we receive. So you can imagine we've got 1.4 million voters in King County. And so right around election time, we hire a whole bunch of people to look at signatures. They're all trained. And we look at every signature that's turned in to make sure that it matches the signature that we have on file. If your signature does not match, your vote is not counted unless you resolve that contest. So you'll get a letter in the mail. If we have your phone number or email, we will contact you via phone or email, but we do need for your signature to match. There's some useful information that we like to have for your when you do file register to vote, and that's your some kind of ID, either your Washington State driver's license or ID, or your last 4 of your social security number, and your phone and email. These are optional, but it will help us to narrow down who you are when you register to vote. This is just what I mentioned earlier about signatures being important. So we use this signature to identify who you are.
If your signature does not match, your ballot is not counted. You can always provide a new signature for our registration. So right now we are sending out a voter signature update letter to all the voters in King County. So we're mailing out 1.4 million letters throughout this year. They're bright pink. You will not receive these during an election period. You will just receive them as we get to mail them out. And they're not a ballot. We're just asking you to update your signature with us, because people's signatures change as we get older, or just depending on the time of day, our signature may change. So we can have multiple signatures on file for you. And this bright pink letter is asking you to update your signature with us. There are multiple ways of registering to vote, online, by mail, in person. You can do so at the Department of Licensing and with an organization or a registration drive. And I'll show you some things online, some links, helpful links online. So a few important dates to recognize. 8 days before a deadline, before a election. So the deadline for voting is election day, 8 p.m. So as Lydia was saying, the next election is the primary, which will be August 2nd. So the deadline to vote for the primary is August 2nd at 8 p.m. 8 days before that, you can vote, you can register to vote either by filling out the form or going online to register to vote. But if you miss that 8-day deadline, you can still register to vote and register at a vote center. So in that case, you'll have to go in person to a vote center, which I'll show you where you can find them. We've got a good number of them throughout the county. We have one vote center that is open all the time in Renton at our main office, but you can register to vote in person up to the deadline of voting. So we have the same, in Washington, we have same day registration for to vote. So if you are an organization who is collecting voter registration forms for your community, we ask you to turn those in at least 5 days after within 5 days of when you receive those voter registration forms, so that we can be up to date in registering folks to vote. Does that make sense? So like if you're in a church or something and you're or a farmer's market and you're registering folks to vote, we just ask you to turn those in within 5 days. And if you miss the 8-day deadline, then those forms are not going to be processed. This is for organizations. If you register folks to vote, we ask you to submit a registration form cover sheet with those forms so we can keep track of where folks are registering people. In Washington State, you don't need to be trained or get a certificate or something to register folks to vote. You can be anyone, anywhere, helping folks register to vote. We just ask that you turn those in within 5 days. That's the legal requirement. And that you tell us where you registered folks to vote so that we can keep some sort of track of who's registering folks where. But this can happen, schools, churches, mosques, any farmers markets, you name it. We're pretty open to access. We need to keep your address updated, because that's how, there's 2 reasons why your address is important in King County.
One, it shows us, it designates what races you are voting on, right? So it designates your district. And so your representatives, your county councils, your city councils, your school districts, etc., is determined by your address. And then also the other reason why we need your address is because we send out, all our voting is done by mail, of course. So for that reason, your address is important for us. You don't need to have a permanent address to be able to vote. You can say that this, for example, a park is where your residence is. This is where you live, and you are concerned about issues that are impacting this area that you live, which happens to be a park. But you collect your mail at a homeless shelter, for example, at another district, or your sister's house in another district. That's fine. We will send you the ballot, the correct ballot, to your sister's house for you to pick up and vote for the district that you care about. So you can have a different mailing address from your residential address. That's not an issue. We just need to have both of those pieces of information. We provide all our material in 5 languages: English, Chinese, Korean, Spanish, and Vietnamese. We are looking to expand these language services, but these languages are designated, are based on census data. So as the population of King County changes, the languages that we provide for our voters also shifts and changes. Okay, so I'm going to close this bit out. Let's see, you're seeing this screen. Okay. Are you seeing a blue screen right now? Yes. Great. Okay. So I'm going to show you a couple of online resources that are helpful. First is the King County website. We have a lot of information on our King County website. And I will tell you, having worked here well over a year, I still use the search function to find things. But there are some helpful things to keep track of. It has a I want to tab where you can change your address, you can find results, you can register to vote, and a whole bunch of other information. You can also tell us who you are. So if you're a candidate or you want to be a candidate and run for an office, this is a helpful site. Event calendars, outreach calendars, all kinds of information and deadlines are available here. I'm going to go to something. So whenever I want to pull down information about voter registration, I just type in King County elections voter registration. That's what I search by. And it gives me all of the different ways that I can register to vote: online, by mail, and in person. I'm going to draw your attention to this page, which is the registration forms, where you can download registration forms. As you can see, this is run by the Office of the Secretary of State by Washington State. So there's different levels of government around voting. There's obviously the national government. And then they designate certain laws that then goes down to the state level, which designates procedures and laws that goes down to the county level. And each county actually runs the election process, following the rules that were set by state and by the national government. So King County uses the voter registration forms created by Washington State.
There is 23 languages where they of forms that the state provides. And so depending on what language you're working with, your community is working with, you can download a form and use this form to do voter registration work. Now, the tricky part is that even though we have a form that you can use for this to register folks to vote, that's all you're going to get. There's not going to be, we don't get the ballot and the voters pamphlet and the social media in that language. We only, as a county, we only provide the 5 languages I mentioned earlier for the full suite of services. But if we do get say a Bengali form, we do keep track of requests. So that helps us decide in the next budget cycle, do we want to request King County Council to give us money to support, for example, Bengali, because all of a sudden we're registering a large number of folks in Bengali. So we do use it, but we want to be very clear that even though the form exists, we do not provide full service in those languages, in all of these languages that the state provides the translated forms in. If you want to vote in person, there's obviously, sorry, to register and vote in person, you can do so in our Renton office. And then there are a number of vote centers that are open before an election period, and you can find those here. So let's say you missed that 8-day deadline to register online for voting. After that 8-day deadline, you can go to any one of these offices, register to vote. They will print you a ballot on the spot. You can vote and be done with it at that moment. But you'll have to go to these physical places if you miss that 8-day deadline. Another page, and then of course registration online run by the state. You can always register to vote online. The one caveat here is that you have to have a driver's license or a Washington state ID, because we use the signature from your driver's license to process the online voting registration form. If you do not have that, we cannot register you to vote. We will reach back out to you and say, we need a signature. Lydia, will you let me know how I'm doing on time? Sadga, how are we doing on time? I think a few minutes to maximum 5 minutes, then we should be. 5 minutes? Okay, great. Okay. So the other page I want to draw your attention to as an organization is the education, King County Elections Education page. Here you have all kinds of resources to help your community to either register to vote, find dates, figure out how to resolve their signatures, social media toolkits, videos, etc. I'll let you go through this page as you see fit. The one thing we do provide as a county in all those languages is the guide to voting. This is a simple 2-page pamphlet or brochure that tells you a whole bunch of information that I'm giving you right now, but in those 23 languages that the state provides translated forms in. So you're welcome to print these out and use them as necessary. A few things I want to leave you with. One, when you get your ballot, please vote right away.
Don't leave it to the last minute. It's surprising how many folks, even though we send the ballots 3 weeks, let's say, give or take, depending on holidays, before the deadline, there is always a huge rush on election day when folks turn in their ballots. We will count your ballot as early as we get them. The other thing is that if you lose your ballot or it falls in the bathtub, no problem. We will reprint you a ballot. You can also reprint a ballot yourselves by using our website. So there's no reason not to vote if you haven't received a ballot or if you have lost your ballot. If you do accidentally vote twice, not an issue. We will count only one. We will count the first one. If we get another, each voter has a designated number. If we receive 2 ballots from the same voter, the second one will not count. So no worries there. Our systems are very secure and open to the public. If you ever want to have a tour, we are now open for tours again in our King County office in Renton. You can become an observer. You can come and tour and observe the process. And if you are part of a campaign, you can be an observer in the counting process. So you can watch us actually do the opening and the counting and all of those processes and see the big machines and the process. I'm going to give a few minutes to questions if there are any at this point. I have a quick question. So can I vote online if my address is not current? Because like the address on my driver's license is my previous. Yes. So yes, you can vote. This is a tricky part. You are not going to vote online. What you're going to do is update your address, and then you're going to print a new ballot, vote on that new printed ballot, and then turn that in. So the only folks that get to vote online currently are the folks who live abroad, right? Whether it's military or embassies or whatever. But folks here, the version of online we have is you vote and then it's printed and then sent to our office. So yes, but we haven't gotten to the point where you can vote online if you live locally. Thanks. I have a question. Mhm. If we apply, our community applies for the grant, can you use that money for translation? Yes, absolutely. So you have to be a 501c3 to apply for the grant. Excuse me. And the amount of money is not huge. It's up to $40,000 for 2 years. And you can use that for any nonpartisan activity, including translation, printing, you name it, as long as you don't use it for supporting a candidate or a measure. Thank you. I have one question as well. When you were talking about the census and the languages that does for full service, and you said something about depending on how many people apply, is that what I heard you say? So are you following the census data, or are you following the number of people who requested help? We are, so in King County, the minimum we're required to do is follow the census, okay? So that's what we are required to do by law. But if we did that, we actually wouldn't need to provide the 5 languages that we are. So we go above and beyond what the census tells us to do. We also look at those numbers, and the majority of what we look at though is what folks are requesting for translation with other King County services.
So public health, how many folks are requesting translation through public health, the court system, the school system, and for DCHS, one of those. Sorry, I'm foggy headed. But we look at all these different factors and we put this together and we put it together a budget and we send it to King County Council every 5 years and say, look, our demography has changed in this way, and we're going to request money for these for other languages to be added. So last year when I started, we started doing the research. We also talked to community service providers. So again, mostly public health, but also folks that provide immigration services and legal services. And we came away with recommending Somali and Russian, even though the census data does not say that we are required to add those 2 languages. So the budget hasn't passed yet. We think they will say yes. We have good feeling that they will say yes. But that's the kind of thing that we want to be ahead of what the census says we're required to do. But yes, so we look at multiple factors. I hope that answers your question, Lydia. Yeah, it did. Thank you. So if there is nobody, I have one more question. Sure. You said voting is an honor system, so people don't have to provide their citizenship or anything. What I really wanted just to ask is, if somebody who is not a citizen votes, what is the consequence? What happens? Yes, thank you for that question. So that's a very good question. So yes, we do check a selected number, and if it comes back as they're not citizen, we just send them a letter saying, look, you're not a citizen, please re-register when you become a citizen. Okay, so we do some checks, but mostly in Washington state, you don't have to prove that you're a citizen to register to vote, which is different from some other states. But what we do see, and I want to get the word out, is that when you go get your driver's license, one of the questions that they automatically ask you, this happened to my nephew, is they ask you, do you want to register to vote? And sometimes you say yes without even thinking or knowing the rules. So he was a new immigrant. Just 2 years ago, he came and he's not a citizen. And he said yes. And he did receive a ballot at home. And because I know him, I said, don't vote and we will unregister him. We just have to just go and take him off the roster. No big deal. But let's say he did vote. Now, when you apply for citizenship, if you go through an attorney in King County, most good attorneys know to check whether you're a registered voter and whether you have voted as a non-citizen. And then there's a letter or a form that they will fill out that says, look, in Washington state, we have an automatic sort of sign up when you're getting your driver's license. This is not fraudulent. The person just didn't know. And they said yes, and they got this, and they're just trying to be good people, and they followed through with what was sent to them. This is not their fault. So that piece of it, a good attorney will follow up. But it's in order not to have to do all that work, get the word out to your community members that the Department of Licensing doesn't say, are you a citizen? Do you want to register to vote? They just say, do you want to register to vote? And that's something we've been working with them on, but unless they do that, there's nothing, it's out of our hands at this point. I hope that answers your question, Azam. Sure, thank you.
Sorry, guys, got any minute? I can ask one question, just quick. Sure, Zabana, go ahead. Okay. No, when you're talking about the signature not matching, Yes. What is the next step? Do you require that person to resubmit a valid signature, or is there any other ways to identify the identity so that the vote can be counted? Yes, so you will get, let's say your signature didn't match, you will get a letter in the mail that says your signature didn't match. Can you testify that you voted and that this signature that we received is yours? And then you say yes and you sign it. It's a form, and we do send it out in the translated languages that we have. So but the tricky part is to be able to keep an eye out for that letter and not toss that away as junk mail, right? So we have actually we have a very low rejection rate, like no more than 2% of the voters is the rejection rate. But the rejection rate is very high with elderly, the very young, and the immigrant population. And you can imagine why. So we tell our folks that there's a track my vote. There's a vote tracker on our website that goes live when ballots are sent out. You can see where your vote is. Where your ballot is in the process, and it'll ping you if you get a challenge for your signature, or let your community know, hey, if you get this letter, there's a way to what's called curing your signature, which means helping them to fill out that form and send it back in. So there's ways to resolve that issue. You just need to keep an eye out for the letter that arrives in the mail. If we have your email or your phone on file, we will contact you that way. But because those are not required pieces of information, you may not get a call or an email. Thank you. But meanwhile, you could miss the deadline, correct? Right. So if you miss the deadline for that, when we say we certify the election, that's it. You have to do it within usually it's 10 days to 3 weeks for election certification. If it's certified and then we receive your signature, it's no good. You missed the deadline. Yeah. Okay. Lydia, for that. Thank you. Mhm. So I guess there's also the benefit of voting early. Right, exactly. And then you'll know. Yeah. And maybe it is a good just a practice to have phone numbers and email addresses when we apply for the thing so we can get it faster. Yeah, when you sign your ballot, you can also give us your information there too, in case it doesn't match. Yeah. My other question is, would you be able to or available if our community was willing to like host some kind of a voter registration or anything like that? Absolutely. I was due to be at 2 events this weekend, which I'm missing both of them. But absolutely, it's one of my favorite things to do. I would love to come out to your community or arrange for someone else in case I'm sick. But yes, please invite me. Thank you. Thank you. Thank you, Nani. Thanks, everyone, and enjoy the rest of your meeting. Thank you. Thank you so much for joining us, and we'll be in touch. Thank you, Nahid. Bye-bye. All right. Take care. Bye-bye. አሁን አንዳንድ ኢቨንቶች አፕካሚንግ አሉ። ወደሱ ወደ አንቺ ነኝ። እሺ እንግዲህ ያው አንደኛው የአዲስ ዓመትን እና ፋሚሊ ዴይ ብለን የምናከብረውን በዓል ሴፕቴምበር 10 ለማክበር ያው ኮሚቴ ያቋቁመናል። ያም እንግዲህ ዝግጅቱን የሚያከናውን ነው።
እና እዛ ላይ ቮለንቲር ማድረግ የምትፈልጉ መርዳት የምትፈልጉ ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ እየደወላችሁ ስማችሁን ብትሰጡ በጣም እናመሰግናለን። ሌላኛው በየዓመቱ የምናደርገው የዓመታዊ ጌላችን ነው። ኦክቶበር 22 ነው የሚሆነው ዘንድሮ በቤልቪ ኮሚኒቲ ኮሌጅ ነው የምናዘጋጀው። ልክ I-90 እንደተሻገረን ያለው ኮሌጅ ምንድነው የዘንድሮ እንግዲህ በጣም ልዩ የሚያደርገው 10ኛ ዓመታችን ነው እና በዚህ 10 ዓመት ውስጥ የኢትዮጵያን ኮሚኒቲ ይሄ ጌላ በገንዘብ በጣም ሰፖርት ሲያደርግ የቆየ ነው እና ይሄንን አንድ እንትናችንን ምናከብርበት ነው። ከዛ አልፎ ግን ዘንድሮ ደግሞ በተለየ ሁኔታ ማዘጋጀት ስለምፈልግ እንግዲህ ካሁኑ ቀኑን መዝግባችሁ እንድትይዙት እንፈልጋለን። ከዛ ሌላ ግን ካሁን በፊት እንዳወጣ ነውና ቮለንቲር እንዳረጋችሁት ቮለንቲር ያረጋችሁ ሰዎች አሁን ስብሰባ ባንጠራችሁ ረስተን ሳይሆን ኢቨንቶቹ ሊቃረቡ አካባቢ ምናምን ነው እንግዲህ እየጠራን ስብሰባዎችን የምንጀምረው። አሁንም ቮለንቲር ማድረግ የምትፈልጉ ሰዎች ለሳሌም ለሂሩት እየደወላችሁ ስማችሁ መስጠት ትችላላችሁ። አይ ቲንክ ይሄው ነው ያለኝ። እሺ የሴፕቴምበር 10 ቦታው ታውቋል? ገና ነው። የሴፕቴምበር 10 ቦታው አልታወቀም። ምክንያቱም ትንሽ ሰፋ ያለ ቦታ እየፈለግን ነው። ግን ያው እዚሁ ሲያትል አካባቢ ነው የሚሆነው። ነው ጥያቄው ሀሳብ አለ በዚህ ዙሪያ በኢቨንቶቹ ዙሪያ? እንትን ምናልባት ይሄ በፈቃደኝነት ለሚያግዙ ሰዎች ምን እናግዝ የሚል ነገር እንደው በአእምሯቸው እንትን የሚያልከለ የሚቻል ከሆነ ያንን አይነት ገለጻ ቢደረግ የሚል ነው። ያን አስመልክቶ እንግዲህ ይመስለኛል ከሁለት ወር ተኩል በፊት ለእያንዳንዱ ኢሜል ወይም ስልክ ላለው መሰለኝ ከኢትዮጵያ ኮሚኒቲ እያንዳንዱ ኮሚቴ ምንድነው የሚሰራው፣ የአዲስ ዓመት ምንድነው የሚያደርገው፣ የብላክ ሂስትሪ መንዝ ምንድነው፣ የሴቶች ምንድነው የሚያደርገው፣ ኢንተርጀነሬሽናል ኮሚቴ ምን ያደርጋል የሚለውን ልከናል በጽሁፍ። ግን እያንዳንዱን እዚህ ቁርስ ላይ አምጥተን መናገር ካስፈልገ ከሶፊያ ጋር ፕሮግራም አዘጋጅተን ማውራት እንችላለን። ወደ 11 ኢቨንቶች ናቸው መሰለኝ ያሉት። እነሱን አምጥተን እዚህ በደንብ ውይይት ልናደርግበት እንችላለን። እንደገና ሰዎች እንዲሰሙት ካስፈልገ። እሺ ጓይ ተሰጠን። የኔ ጥያቄ ቅድም የኢትዮጵያን ያንን የሚያቀናብር የተቋቋመ ኮሚቴ አለ ብለሻል እና ምናልባት ማህበረሰቡን በሐሳብም ሆነ በጥያቄ ሊያስተናግድ የሚችለው ያ ግለሰብ ወይም ደግሞ ግለሰቦች ቢታወቁና እነኛንም እየደወሉ ወይም እንትን እንዲያደርግ ቢቻል ማን እንደሆኑ የሚታወቁበት መንገድ አለ ወይ? በምን መንገድ ነው ያነው ህብረተሰቡ የሚያውቃቸው? ሁለተኛ ደግሞ ማህበረሰቡ የሚኖረውን አስተያየትና ወደ ደግሞ የየራሱን ምኞትና እይታ ሊገልጽና ሊያስተናግድ የሚችልበት አይነት መድረኮች ወደፊት ማህበራችን በምን መንገድ ነው ያንን ሊያስተናግድ ያሰበው? ይሄ እንግዲህ ቀደም ብሎ በነበረው አይነት የኮሚኒቲው ሲጀመር ሐሳቦች እንደሚስተናገዱ አይነት ማለት ነውና እንደው እንትን ካለ እንዳውቅ ብዬ ነው። እኛው ኮሚቴ ነው። ሶሪ መጀመሪያ ተቆራረጠ ስልኩ። የአርት የኢትዮጵያን ቪሌጅ እንትን የሚያደርገው ኮሚቴና ያንን ግለሰቦች ሐሳብ ጥያቄ ካላቸው እነማን ናቸው ብሎ እንትን እንዲያደርግ ያንንም የሚታወቅበት መንገድ ካለና በጠቅላላም ደግሞ የሚቀርቡት ሐሳቦች በኮሚቴውም ሆነ በግለሰቦች በጠቅላላ ደግሞ ማህበረሰቡ ያንን አስተያየት ሊሰጥ የሚችልባቸው ቀጣይ የሆኑ ተከታታይ እንደዚህ አይነት ዝግጅቶች አለ ወይ በማህበራችን በኩል ማለት ነው? ኦኬ ገባኝ። ስለዚህ
ሃውሲንግ ስቲሪንግ ኮሚቴ አቶ ፍቅሩና ዮቢ አሉ ከስታፍ እኔና ሶፊያ አለን ከኮሚኒቲ ሜምበርስ አቶ ደርሳ አለ ኤልሳ አለች ቃላብ አለ ሄኖክ አለ ነኝናቸው አሁን ትዝ የሚሉኝ ከቦርድ ደግሞ ቤዛ አለች ከዛ ደግሞ በፕሮፌሽናል ደግሞ አርኪቴክት ሊያ አለች ይሄ ነው ለጊዜው ያለው ኮሚቴ አሰራሩ እንዴት ነው ለአርቲስቱ ጆብ ዲስክሪፕሽን የሚሆነውን ግብአት ይሄን የመሰለ ኢትዮጵያዊ መልክ ኳሊቲ ያለው ሊሆን ይችላል ብቻ ያ ዲስክሪፕሽኑን አብረን ነው የምናረቀው ኮሚቴው ጋር አርት ኮንሰልታንት የሚቀጠረውም ሐሳብ ይኖረዋል ከኤክስፒሪየንስ አንፃር ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ነው ዲስክሪፕሽኑ ይሄንን ልንለጥፍ ነው ብለን ወይ እናንተ ጋር እዚህ ቁርሱ ላይ ማምጣት ሊሆን ይችላል አንዱ አሰራር ማለት ነው ከዛ እሱን ኢንፑት ይዘን ደግሞ እንለጥፋለን ከዛ አርት እንጠብቃለን 6 ሳምንት እንደዚህ መለጠፍ አለበት አርቲስቱን ሪፖርት ለማድረግ ከዛ በኋላ ደግሞ እንበል አይሮን ነው 5 አርቲስቶች አፕላይ አድርጉ እንበል እነሱን ደግሞ ሳምፕል አምጡ ይባላል እና ኮሚቴው ለምሳሌ 3ቱን ከመረጠ ወደዚህ ደግሞ ወደ እናንተ ደግሞ ይመጣና እዚህ ጋር ደርሰናል ይያልን አፕዴት የማድረግ እንትን ያለው አሰራር ነው የሚኖረው ማለት ነው ስለዚህ በቁልፍ ቦታ ላይ እዚህ ቁርስ ላይ እየተመጣ እዚህ ጋር ደርሰናል ይያለ ይሄ ኮሚቴ ሊድ ያደረገ እና ሜምበሩን ያስታውቃል ማለት ነው አሁን ባለው አሰራር ማለት ነው አይዶን ነው ጥያቄውን መልሼው እንደሆነ አይ መልሰሻል እንግዲህ ሌላ ጊዜ ሌላች አስተያየት ካለኝ እንትን አድርጋለሁ እኔ ይሄንን አልኩበት ለምንድነው እንዲህ አይነት እንግዲህ በአጠቃላይ የባህላዊም ሆነ ሌሎች ነገሮች የሚያጠቃልልና ቋሚም ስለሆነ ማህበረሰቡ እንደው በቅርብ እንዲከታተለውና ራሱ ያን የሚሰጣቸው አስተያየቶች እና የሚመጡት ጥያቄዎች ሁሉ በደንብ እንዲመለሱና እንትን እንዲያደርጉ ከሚል ነው እሺ ጥሩ ሐሳብ እሺ እንዴት ለምሳሌ ባለፈው አንድ ነገር ላነሳ ነበር የሆነ ወርክሾፕ ላይ ኢሜል አይደርሰንም ከኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ፌስቡክ የለንም እንዴት ነው ይሄ ሁሉ ሲደረግ እንዴት ነው ማልሰማው የለሁበትም የሚሉ አስተያየቶች መጥተው ነበርና አንድ ሰከንድ ወስጄ ዌብሳይታችንን ለማሳየት ነው እዚህ ጋር አሁን የመጣሁት ዌብሳይቱ አፕዴትድ ሆኗል ድንገት ሄዳችሁ አይታችሁ ከሆነ በአዲስ መልኩ አፕዴትድ ሆኖ በደንብ ዘመናዊ በሆነ መልክ ኢንተራክቲቭ በሆነ መልክ ተሻሽሎ ቀርቧል እና እሱንም አስተያየታችሁን ብትሰጡን መልካም ነው እና በየፔጁ how can I be involved sign up for our newsletter ምትላለች እዚህ ጋር እየመጣችሁ ስማችሁንና ኢሜይላችሁን ስትከቱ እኛ ጋር ይመጣል ስለዚህ በሜል ቺምፕ ኒውስሌተር ሲወጣ እዛ ውስጥ ኢሜይላችሁ ስለሚገባ በዛ ኢንፎርሜሽን ታገኛላችሁ ማለት ነው ስምና ኢሜይል ጆይን አስትሉ ይሄ በየፔጁ አለ ሳይን አፕ ነው በዛ መልኩ ኢሜይል ስትሰጡ ልትገኙ ትችላላችሁ ማለት ነው አሁን ቀደም እንዴት ነው ቮለንቲር ማድረገው በየኮሚቴው በየጋላው ለሚል ጥያቄ ይሄው ጌት ኢንቮልቭድ ምትል ቮለንቲር አለች ቮለንቲርን ክሊክ አድርጋችሁ ሳይን አፕ ነው ስትሉ የኮሚቴው ስራ ተዘርዝሯል ሄልት ካውንስል ኮሚቴ ቴክኖሎጂ ኮሚቴ ፒአር ኮሚቴ ምን እንደሚሰራ እዚህ ተዘርዝሯል አፕሊኬሽን ከፈለጋችሁ መሙላት ትችላላችሁ አይ እኔ መሳተፍ የምፈልገው ለምሳሌ በጋላው ነው ከሆነ ስማችሁን ከታችሁ ሳሌም ነቼን ማኔጅ የምታደርገው እዚህ ጋር መታችሁ ኦኬ ግራጁዌሽን ላይ ነው ኒው ይር ላይ ነው ጋላው ላይ ነው ብላችሁ በዚህ መልኩ እዚህ ጋር መሙላት ትችላላችሁ ኦሬዲ ካወቃችሁ ማለት ነው ኮሚቴውን አይ እኔ አሁን ለጊዜው ጀስት ልግባና ቀስብዬ ወስናለሁ ከሆነ እዚህ ጋር ሳይን አፕ የምትለዋን ስትጫኑ በዛ ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነውና በዚህ መልኩ ኢንፎርሜሽንም እንዲደርሰን እንደገና ሳይን አፕም በኢሜይልም ለማድረግ ዌብሳይቱን ልትጎበኙ ለማበረታታት ነው ጥያቄ ካላችሁ ኤኒ ታይም ነው መደወል ትችላላችሁ ስልካችን ስራ ላይ ነው ተቀምጧል 20633503 ስለዚህ ወደ ዌብሳይቱን በመሄድ ያለውን ሪሶርስ እንድትጠቀሙ ለማበረታታት ነው እሺ ሌላው
አንድ እንትን አለኝ እዚህ ላይ ጸጋ እሺ ያዘ በተለይ ይሄ ቮለንቲርስን ሌሎችንም በሚመለከት ከኛ ከፒአር ኮሚቴ የተለያዩ ኢሜሎች ሲወጡ አባል ሆነው አልደረሰንም ያሉኝ በርከት ያሉ ሰዎች ናቸው መጥቼ ማይኬስ ኦፊስ እንትን ብያለሁ እና ኢሜል ብዙ አባላቶች ከሌላቸው ሜቢ ሮቦኮር በሚደረግበት ጊዜ አባሎች ትራቸውን ኢሜላቸውን ስልካቸውን ሮቦኮል ያው በስልክ ሄዳል ግን ኢሜላቸውን አፕዴት እንዲያደርጉ ኢሜል ያልሰጡን ደግሞ እንዲሰጡ ቢጠየቅ ጥሩ ይመስለኛል ምክንያቱም እኛ ያንን በላክንበት ጊዜ ለአባላቶች በሙሉ ይደርሳል የሚልም እንትን ነበርና እኔ አልደረሰኝም ያሉ በርከት ያሉ ሰዎች ናቸው ኦኬ ስለዚህ በሮቦኮል ኢንፎርሜሽን ቁርስ ላይ ነው አሁን የተነገረው እዚህ የመጡ ሰዎች ሰምተዋል ግን ሜምበርስ ለሆኑ ሰዎች ያው ስልካቸው ስለሚኖር ወይ በሮቦኮል ኢሜላችሁን አፕዴት አይ ዶንት ኖ እንግዲህ እናንተ ለስራ በሚቀላችሁ መንገድ አፕዴት ዋናው ብቻ ኢሜላቸውን አፕዴት እንዲያደርጉ ቢደረግ ጥሩ ነው እሺ ጥያቄ ቻት ላይ ብዙ ሰው አባል መሆን ይፈልጋል በኦንላይን አባል መሆን የሚቻለው እንዴት ነው አዎ አሁን ይሄ አዲሱ ዌብሳይት እዛ ላይ ሜምበርሺፕ የሚል ፔጅ አለ ክሊዮፓትራ አሁን ሼር አድርጋለሁኝ ሶ ኦብቪየስሊ ሂሩት ጋር ደውሎ ቀጠሮ በመያዝ ሊሆን ይችላል በስልክ ሊሆን ይችላል ሌላው ደግሞ ሜምበርሺፕ የምትል ታብ አለች እዚህ ጋር ስንመጣ ሜምበርሺፕ እሷን ክሊክ እናደርጋለን ዌብሳይቱን አሁን እያሳየው ነው ሜምበርሺፑ ያው በወር 10 ብር ነው ይላል ሚኒመሙ ጆይን አስ ናው የምትለዋን ስንጫን ፎርም ይመጣል እዚህ ጋር ስማችንን አካውንታችንን ኢሜላችንን ከከተትን በኋላ ፋሚሊ ስታተስ ይጠይቃል ፔመንት ኢንፎርሜሽን ካርዳችንን እዚሁ አስገብተን ቼክ አውት ማድረግ እንችላለን ሶ ይሄ አዲሱ ዌብሳይት አንዱ አድቫንቴጁ ይሄ ነው ምናልባት መደወልም ካልቻለን ኦንላይን ነው ራሴ ጨርሳለሁ ለምንል በዚህ መልኩ ተዘጋጅቷል ማለት ነው ሜምበርሺፕ ቴንክ ዩ ሳነሳሹ ፓት እሺ የመጨረሻው አጀንዳ አይተም አንዳንድ ሐሳብ መጥቶ ነበር እሁድ ኑን ላይ የቁርሱ አሁን ለብዙ አመታት ያው እሁድ ኑን ላይ ነው ቁርሱ የሚጀምረው ከ12 እስከ 1 ተኩል እና ብዙዎቻችን ወይ ቤተክርስቲያን አንጨርስም ኦር የተለያየ ሶሻል እንትን ላይ ስለምንጣደፍ ምናልባት ትንሽ ሌት ሆኖ ይጀምር የሚል አቅርቢ ላይ ነው ሶፊ እና ምናልባት እንዴት ነው እስቲ ተኩል ወይ 1 ሰዓት ቢጀምር ይሻላል ወይስ የተለየ ሐሳብ አለ እዚህ ላይ አንዳንድ በርከት ያሉ አስተያየቶች ስለመጡ ነው የቤተክርስቲያን ፕሮግራም ለምሳሌ በአንዳንድ ቤተክርስቲያን ኑን ላይ ነው የሚጀምረው ከኑን እስከ 1 ተኩል እንደዚህ እና ብዙ ሰው መሳተፍ ይችል ነበር ከቤተክርስቲያን ጋር የተጋጨ ነው እንደዚህ የሚል ሐሳብ ስለመጣ ሌት ብንጀምር እንዴት ነው የሚለውን ጀስት የእናንተን አስተያየት ካለ ለመቀበል ነው እኔ ያለኝ አስተያየት ወደዛ ሰዓቱ ቢገፋ ይቋረጣል ሰው ምናጣ ይመስለኛል ለምን ወራይ ጉዳይና ሌሎች ጉዳዮች ሄሎ አሁን ደግሞ መጣ አሁን ይሰማል አይ ምንድነው ቅዳሜና እሁድ የብዙ ሰው ማህበራዊ ጉዳይ የሚያካሄድበት ጊዜ ስለሆነ ከሰዓት በኋላ ከገፋ ነው ብዙ ሰው እናጣለን የሚል ግምት አለኝና ምናልባት በወር 1 ቀን የሚደረግ ስለሆነ ከዚህ ሰዓት ባይቀየር ብዙ ሰው እንዳናጣ የሚል ነው አስተያየቴ እሺ ቴንክ ዩ አይ ቲንክ ቢገፋም እንደው ከ1 እስከ 2:30 ምናምን ቢሆን ነው ብዙ እንዳይሄድ ማለት ነው እንዳልከው ወደ ማህበራዊ ጉዳይ ብዙ እንዳይገባ ወይ በግማሽ ሰዓት ወይ በ1 ሰዓት ነው የተረዳሁት እስካሁን ያለው ጥያቄ ማለት ነው
ሌላ የተለየ ሐሳብ አለ ከዛ እሺ ጓሄድ እኔ ምናልባት አማካይ ይሆናል የምለው 12 ተኩል ቢሆን ብዙም ሳይገፋ ብዙም ሳይቀድም እኔ ማለት ምንድነው ይሄ ጥያቄ የመጣው ምናልባት ከቤተ ክርስቲያን ጨርሰን እንድንወጣ የሚሉ ሰዎች ስላሉ የነሱንም ፍላጎት ለማርካት ብዙ ሰው ልናጣ ስለምንችል ማለት ነው ያዛ ጨርሰው ስለማይመጡ እንደገና በጣም ከገፋን አሁን ወንድማችን እንዳለው ብዙ ሰው ልናጣ ስለምንችል እንደው ምናልባት 12 ተኩል አድርገን ብናየው እንደው አማራጭ ይሆናል አማካይ ይሆናል ብዬ በማሰብ ነው 12 ተኩል ቢሆን ለሁለቱም ብዙ ጉዳት የለውም የሚል እምነት ስላለኝ ነው ታንክ ዩ እሺ ተሽተለ አቶ ደርሰ የፕሮቴስታንት ቸርች ፕሮግራም የሚያልቅበትን ሰዓት ማወቅ ያስፈልጋል ምክንያቱም 12 ተኩል ብናረገው በዛን ሰዓት ያልቃል ወይ የሚለውን ቼክ ማድረግ ያስፈልጋል ምክንያቱም ሰዓቱንም ቀይረን ከዚህም ከዛም እንዳናጣ ከዚህም ያለውን እንዳናጣ ከዛም ደግሞ ካልጨረሱ ኦል ዘ ሴም ግማሽ ሰዓት መጨመሩ ብዙ ለውጥ ላያመጣ ይችላል ስለዚህ እሱን ኮንሲደር ብታደርጉት በስንት ሰዓት ነው የሚያልቀው ፕሮግራም የሚለው እሺ በአብዛኛው ይሄ ጥያቄ መጣው አው ከወደ እነሱ ቸርች አካባቢ ነው በጣም ብዙ አባላት አሉ የሚል ነው እንግዲህ እሺ ሌላ ሐሳብ አለ እሺ በጣም ጥሩ ያው እንግዲህ ያው ቦርዱ ተነጋግሮ ከሶፊ ጋር አቅጣጫ ያስቀምጣል እናሳውቃቸዋለን ማለት እሺ ሌላ ከተነጋገርነው ውጪ ሐሳብ ወይ ጥያቄ ካለ ከመዝጋታችን በፊት ወደ ቅድም ወደጠየቁት ጥያቄ ልመልስሽና ለዚህ ለአርቱ ጉዳይ የተቋቋመው አካል የተመረጠው በቦርድ ነው ወይ ለዛ ከሆነስ ደግሞ ቦርዱ ምን መመዘኛ ነጥቦችን ይዞ ነው ይሄን ኮሚቴ በዛ መልክና ወይም ያለው ከቦርዱ የሚወክለው ላይ ጥያቄ አይኖርኝም ምክንያቱም ቦርዱ የራሱን ውክልና ስለሚያደርግ ማለት ነውና መመዘኛ ነጥቦችስ እንዴት ነበሩና ይሄስ ለማህበረሰቡ የበለጠ ሌሎችንም ደግሞ ፑል ለማግኘትስ የተሞከረ ጉዳይ ነበር ወይ አመሰግናለሁ እንደዚሁ ያው በቁርሱ በሚገኙ ቁርሱን አቴንድ ከሚያደርጉ እና በቃ ኮሚቴ ሜምበርስ እና ክሎዝሊ ከታተላሉ ብለን ያሰብናቸውን ሰዎች ነው ያደረግነው ማለት ነው ግራንቱ ሲጻፍ የቮለንቲር ሊስት ያስፈልግ ነበር እና ከዛም አንፃር ከጊዜም አንፃር ከሁሉም ነገር አንፃር አይተን ነው እነኚህን ሰዎች ያስገባናቸው እሺ ሌላ ጥያቄ ወይ ሐሳብ እሺ በጣም ጥሩ እሺ ክሊዮፓትራ አሁን ትንሽ ኮንፊውዝ ነው ሰዓቱ ተቀይሮ ነው ባለው ነው እሱ ለጊዜው ባለው ነው ለውጥ ካለ እናሳውቃለን እሺ ለመቀየር እንደው እናንተን ሐሳብ ለመስማት ጥያቄ ስለመጣ ማለት ነው ተቆነ እኔ 12 ተኩሉንም እኔም እሱን እስማማለሁ እሱንም ጭምር ለማሳሰብ ነው አመሰግናለሁ እሺ እንግዲህ አንያዛችሁ ሎንግ ዊኬንድ ነው የሚቀጥለው ስብሰባችን ኦገስት ያው የመጀመሪያው እሁድ ነው ስለዚህ ኦገስት 7 ይሆናል ማለት ነው እሺ ሰዓቱ ከተቀየረም ለሴምም ከሆነ ከወዲሁ እናሳውቃችኋለን እግዚአብሔር ይስጥልን መልካም ዊኬንድ Thank you. Ciao. ጸጋ የኔን ወደ ማታሳው በጨምሩ ማለት ነው ምን አልከኝ ዘበነ አይ እኔ አይቀር ወደሚለው የተወሰነ ቋሚ የሆነ ነገር ሳይሆን ወደ ማሻሻያው አስተከደሽ የኔንም እንደ አንድ በዛው ሰጁ ማለት ነው አይሻሻል የሚለው ላይ የለውም ግን 12 ተኩል የሚለው ብዙም ለውጥ አያመጣምና በዛ ምስማማ ከሆነ ያንን ሐሳብ በእነሱ ተጠቃለላለሁ ለማለት ነው እሺ ያለውን ሐሳብ በሙሉ እንግዲህ ወደ ቦርዱ እናመጣና እሺ እነሱ ያቀርቡናል እሺ መጨረሻ ላይ መናገር ነውር ነው እሺ ትየሙሉ
ግን አይ ቲንክ 12:30 መሆኑ ምንም አይነት ለውጥ አያመጣም። ቤተክርስቲያኖች አይጨርሱም እስከ 1:30 የመድኃኒዓለም የዚህ የጴንጤዎቹን ቤተክርስቲያን አይጨርሱም። ስለዚህ ከተለወጠ ቀጥታ እንደው ወደ 2 o'clock ይሄድ ካላልን በስተቀር የቀረው ለውጥ ስለማያመጣ እንግዲህ እዚሁ ላይ ብንሆን ይሻላል ይመስለኛል። ኦኬ ይሄ ለማለት ነው። ታንክ ዩ። እሺ ኦኬ ባይ። ደህና ዋሉ። ቻው፣ ደህና ዋሉ። ደህና ዋሉ። ሰላም ያገናኘን። አሜን።